Ubusenza ntoni izolo? Umhlobo ubefikile. Besiye esinema sonke. Benibukele eyiphi imovie? Besibukele imovie yamaNgesi uJames Bond omtsha. Ibinika umntla? Andazi, bendilibele izibuko zam. Khange ndibone kakuhle. Ubusenza ntoni izolo? What did you do yesterday? You were doing what yesterday? Umhlobo ubefikile. A friend came by. A friend arrived. Besiye esinema sonke. We went to the cinema together. Benibukele eyiphi imovie? What movie did you guys watch? You were watching which movie? Besibukele, we were watching imovie yamaNgesi, the movie of the English, the British movie, uJames Bond omtsha, the new James Bond. Ibinika umntla. Was it interesting? Literally, it was giving interest. Ibinika umntla. Andazi, I don't know. Bendilibele, I forgot. Izibuko zam, my glasses. Khange ndibone kakuhle, I didn't see well.